Дора къватӀир абулеб буго, Дагъистаналде рагъ гьабизейила биччараб гӀарац чанго нухалъ кколдаса цӀикӀкӀун биччанил. Аб щиб хӀикматдайил буго, кӀола гьечӀил гьабизе, иншааллагь, кӀвезеги гьечӀо. Гьеб кӀоларо, кӀвезе ресго гьечӀо гьеб. Щай? Дуниялалда дун гӀемер хӀукуматалъ щвечӀоха, ну, рекъараб бакӀазе щвана. Дагъистанда гӀадинаб ислам цо-цо бакӀалда гьечӀо. Цо бакӀ бицун тела, Иорданиялде щвана дун, цо чанго соналъ цеве, гьениб абуна дица дов цӀаларав чиясда нужер мазгьаб щибилан. Дос абуна, жедер мазгьаб гьечӀила. Нужер щибила мазгьаб бугеб? Дица нижер имам ШафигӀил мазгьаб буха, разияллагьу гӀангьу, гьебила нужеда бичӀчӀунгутӀи алъул жо бугила, цо 10-15 соналъ нуцаги телила гьеб. 65 сон бараб гӀадин цӀаларав чияс абуна гьеб. Нилъеца гьеб мазгьаб теларо, иншааллагь. Гьал гӀалимзабазе нилъее гьадин вагӀза гьабизе, хӀакъаб жо тӀехьалдаса бицун, жедер мурадалде цӀачӀого бицине гӀумруги кьеги, тавфикъги кьеги, сахлъиги кьеги. Гьез бицаралда нахърилълъине нилъееги кьеги тавфикъ. Гьедин ругонани, гӀисинаса чӀахӀияз адабги гьабунани, жагьилаца гӀалимзабиги кӀодо гьарунани, гьезул гӀунгутӀабиги цӀехечӀонани, нилъ, иншааллагь, дица бицараб къагӀидалда Магьди имам вачӀинегӀан гьадинаб жамагӀатгун берцин нилъ рукӀинаха, иншааллагь. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Аллагьас рохал тайги.